Чылай чухне аварисен тӗп сӑлтавӗ яваплӑха туйманни. Хӑш-пӗр водитель ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха чакармасть, хирӗҫ килекен транспорт енне тухать. Ҫакӑ пӗтӗмпех инкек патне илсе ҫитерет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ республикӑра аварире 10 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче паян иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ пысӑк аварие интернет уҫлӑхӗнче анлӑ сӳтсе яврӗҫ. Фура водителӗ Ҫӗрпӳ ҫулӗ ҫине тухма хӑтланнӑ. Ҫул пӑрлӑ пулнӑран 33 ҫулти водитель руле тытса чарайман, урапа ҫул варринчи карта ҫине тӑрӑннӑ. Вӑйлӑ ҫапӑннӑран кабина фурӑран татӑлса хирӗҫ килекен транспорт енне вӗҫсе кайнӑ. Прицеп вара 180 градус ҫаврӑнса ҫапӑннӑ. Ҫавна май ҫул ҫине нефтепродукт тӑкӑннӑ. Пичкесем ҫине ҫӑмӑл автомашина тата «Газель» пырса тӑрӑннӑ. Телее, ҫулӑм тухман, вилнисем ҫук. Аварире фура водителӗ тата пассажирӗ аманнӑ. Экспертиза кӑтартӑвӗ тӑрӑх пысӑк тиевлӗ машина водителӗ эрех ӗҫни паллӑ. Ку пӗр тӗслӗх ҫеҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинче 1612 авари пулнӑ. Ҫапах та ку кӑтарту малтанхи ҫулхипе танлаштарсан лайӑхланнӑ. Анализ тӑрӑх пӑхнӑ тӑрӑх пӗтӗм аварисем, дорожно-транспорт происшествийӗсем 16% чакарнӑ ӗнтӗ. Ҫул ҫинче инкекре вилнисенче пирӗн республика 15% ытла, аманнисем 10% ытла. Автотранспорт шучӗ ҫулсерен ӳсни те чӑрмав кӳрет. Паян пӑхсассӑн ҫул ҫинче ӗнтӗ 45 000 ытла транспортное средство только федеральный трасса ҫинче пӗр суткӑра иртсе каять. Ӑна шутлассӑн пӑхсассӑн ӗнтӗ инкекӗсем кашни кунах пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ӗнтӗ асӑрхаттарса калатпӑр. Учительсене те, ачасене те. Эпир профилактическое мероприятие детское удерживающее устройствоны ахаль мар тумастпӑр ӗнтӗ. Ку вид наказания мар, ку предупреждение профилактики вӑл. Пӗлтӗр ҫул-йӗр инкекӗнче 12 ача вилнӗ. Сӑлтавӗ автомобильте ятарлӑ кресло пулманни, пӗчӗкскерсен сумки е тумтирӗ ҫинче ҫутакан паллӑ ҫакманни. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ кӑна мар, вӗрентӳ учрежденийӗсем те яваплӑ. Вӗрентекенсен ачасене ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки лайӑхрах ӑнлантармалла. Аварисен тепӗр сӑлтавӗ ҫамрӑксен ҫӑмӑлттайлӑхӗ. Уйрӑмах икӗ-виҫӗ уйӑх каялла права илнисем асӑрханмасӑр ҫӳреҫҫӗ. Айӑплисене явап тыттараҫҫӗ, чылай чухне инкек пулнӑ хыҫҫӑн. Ҫавна май автошкулсен программине улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫавна май инкексен шучӗ чакасса шанаҫҫӗ инспекторсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.